In celebration of the Swedish National Day on the 6th of June, I hereby present Mastering Swedish, a collaboration between the UK and Sweden, lesson 1 through 5 by Slay Radio. And for even more fun, try it yourself or with your family. First up is he is driving on a field, which is, oh god, this writing's small. I want to get some glasses. Oh, hang on a minute. Han är ute på en åker. That sounds crap to me. Welcome to Mastering Swedish. Here are the instructions. Right, okay. You will be given a Swedish phrase that will then be repeated in English, and then you are asked to repeat it with us in Swedish. Ah, right, I see. Are you ready? Yeah, no. Let's begin. No. Han är ute på en åker och åker. He's driving on a field. Now, let's repeat it in Swedish. Han är ute på en åker och åker. Well, do you expect me to say... I'm going to rewind that a bit. Han är ute på en åker och åker. That's all you need to do. You just... Ska vi ha sex klockan 6? Shall we have sex at 6? Yes, please. Let's repeat it in Swedish. Okay. Ska vi ha sex klockan 6? Yes. I mean, how can you say it that quickly? Ska vi ha sex klockan 6? Ska vi ha sex klockan 6? Okay, that's all right. I'll do that again. Let's go back a bit. There we go. Kan vi ha sex klockan 6? Ska vi ha sex klockan 6? Okay, all right. That's not too bad. Okay, next one. Tomten stod på tomten. Santa stood in the garden. Did he? Now repeat it in Swedish. Tomten stod på tomten. Tomten stod på tomten. Okay, that wasn't too bad. Okay, carry on. Det var tomt på min tomt. My garden was empty. Was it? Repeat it in Swedish. No. Det var tomt på min tomt. Det var tomt på min tomt. Okay, not bad. Får man ha får på planet? Are sheep allowed on the plane? Now, let me go back a bit on this bit, because the phrase, are sheep allowed on the plane, is that ever going to be used? Come on. Are sheep allowed on the plane? Probably not. Now, let's repeat it in Swedish. Får man ha får på planet? Får man får på plubby. Far? Får? Nej, får lamm. Dad, do sheep get sheep? No, sheep get lamb. What? Let's repeat it in Swedish. Fuck off. Far? Får? Nej, får lamm. Får? Nej, får lamb. Or something. Vart Next. tog vägen? Where did the road go? Now repeat it in Swedish. Vart tog vägen? Vart tog vägen? Yeah, whatever. De spelade in sitt band på band. They recorded their band on tape. Repeat it in Swedish. De spelade in sitt band på band. These... something... Oh, bollocks to that. Ät inte filen med filen. Använd skeden. Don't use a file for the sour milk. What? Don't use a file for the sour milk. Use a spoon. Okay. Now, let's repeat it in Swedish. Ät inte filen med filen. Använd skeden. And filen med filen, and fransk genen Är smell. det vinden som låter på vinden? Is that the sound of the wind in the attic? No, it's the sound of me flailing! Let's repeat it in Swedish. Är det vinden som låter på vinden? Ja, det vinden som låter på vinden. Or something. Jag hörde stegen när jag stod på stegen. I heard the steps when I was on the ladder. Now repeat it in Swedish. Jag hörde stegen när jag stod på stegen. No, let's move on. Man lyssnar bäst på rock, iförd rock. Rock is best listened to wearing a coat. Repeat it in Swedish. Man lyssnar bäst på rock, iförd rock. Man lyssnar bäst på rock inför rock. Oh, bollocks. Det är rena fasan att se en fasan. It is terrifying to see a peasant. Yes, it is actually. I agree with that one. Now, let's repeat it in Swedish. Det är rena fasan att se en fasan. No, I'd rather I didn't actually. Anden förvandlades till den heliga anden. The duck turned into the Holy Spirit. It's a common occurrence in Southern America, I think. Let's repeat it in Swedish.
Anden förvandlades till den heliga anden. Anden från Vinlandlasten till den helige fucking bollocks wanker. Språkfascister kan komma när de ser ett komma. Now, let me pause. Språkfascister kan komma när de ser ett komma. Okay. Language fascists can come when they see a comma. Now repeat it in Swedish. Språkfascister kan komma när de ser ett komma. Komma, okay. Språkfascister kan komma när de ser ett komma. That's crap. Jag renar mina renar inför slakten. What, now, why is he speaking like an old man? I clean me reindeers before slaughter. What's up in Tamaki all of a sudden? Repeat it in Swedish. Jag renar mina renar inför slakten. Bergsklättrare tycker det är toppen på toppen. Mountain climbers think it's great at the top. Now, let's repeat it in Swedish. No! Bergsklättrare tycker det är toppen på toppen. Big stilty fizzy fuddy bollocks with his bork. Det är botten på botten. It sucks at the bottom. Let's repeat it in Swedish. Det är botten på botten. Det är botten på botten. I think. Huset var vitt och vitt. The house was white and wide. Now repeat it in Swedish. Huset var vitt och vitt. Huset var vit or vit. That wasn't too bad. Jag tar till en till mikrofon för att få in Macke i mixern. Oh, fucking hell. I'll use yet another microphone to get Mackey into the mixer. Repeat it in Swedish. Jag tar till en till mikrofon för att få in Macke i mixern. Jag tar till en till mikrofon för att få in Mackie i mixern. That was crap. One more for now. Rocka med en rocka. Rock with a ray. Now repeat it in Swedish. Rocka med en rocka. Rocka med en That's all for rocka. this time, folks. Thank you for listening and goodbye. Tack för att du lyssnade. Hej då!